Aql-aɣ mazal nettkemmil daki di temlilit tis sebɛa n lkam, daki di Montréal, d ḥad muxleɣ, acu akka i ttxemmim wigad i d-iruḥen, azul fell-ak a gma. Azul fell-ak. Isem-ik, isem-ik? Racid At Muḥend. Racid At Muḥend. Ttidireɣ dagi di l'Ontario, ur bɛideɣ ara aṭas ɣef Montréal. L'Ontario, ttidireɣ. Oui, oui. Acu lǧiha, c'est l'Ontario? Sud d'Ottawa, ttidireɣ di Cornwall. Cornwall, ok. Tamdint qqaren-as Cornwall, dagi. Di ttidireɣ, tusiḍ-d dagi, wakken ad Usiɣ-d imi sliɣ s temlilit-agi n Iqbayliyen, nniɣ-as ilaq ad nruḥ ad nemlil akkagi atmaten-nneɣ, beɛda tidyanin-agi yeḍran akk akkagi i tmurt n Leqbayel. Akken ad tebgeḍ ibeddi-nwen ar tmurt n Leqbayel. Ad nesbedd ibeddi-nneɣ ar tmurt n Leqbayel. Après tout, ttiniɣ-d, syin i d-nefruri. Tagi d tameṭṭut-ik? Voilà, azul fell-am, isem-im? Azul fell-ak, Racid, Wezna. Wezna, acu twalaḍ, acu d aḥulfu-inem, amek i d-tusiḍ akka? Akka i d-yenna wergaz-iw, nesla belli tella temlilit-agi, nebɣa ad nruḥ, nebɣa ad nruḥ, puisque teẓram akk acu yeḍran di tmurt taqbaylit, teẓram akk belli xas ur nelli ara dinna, ul-nneɣ atan ar ɣur-sen i yella. Nḥerq, fiḥel ma nenna-d, aql-aɣ kif kif ɣer kul yiwet i ɣ-iḥuzan. D aya, akka ad sen-iniɣ akk i wid i yellan di tmurt taqbaylit, ur ttagaden ara, aql-aɣ dagi, ayen umi nezmer ad t-nexdem, ad sen-t-nexdem ar dihinna. Qeḍɛet layas, akka, courage kan, ad yerḥem Ṛebbi akk wid i yemmuten, akka. Aql-aɣ dagini, ayen umi nezmer ad t-nexdem, ur ttagadet ara, ur ttagadet ara. Tanemmirt-im, wagi d mmi-twen. Isem-ik? Azul fell-awen, nekk isem-iw Ḥmed At Muḥend. Tikkelt tamezwarut ad truḥeḍ akka ɣer temlilit am ta? Tikkelt tamezwarut ad ruḥeɣ akka la ville Montréal, akka nemlil Leqbayel akka am nekkni. C'est un plaisir, acḥal ayagi nekkni si l'Ouest i d-nusa d'origine. Ulac aṭas la communauté n Leqbayel dinna, donc dagi, c'est un grand plaisir a sidi. Ana akken d-nenna yemma, teẓram acu akka iḍerrun akk di tmurt-nneɣ n Leqbayel. Iwɛer fell-aneɣ akk ad nettwali akk annect-nni, d akal-nneɣ, d imawlan-nneɣ, ad neǧǧ akk deffir akkenni. On nous souhaite une bonne chance. Aql-aɣ dagi ad ten-nɛawen. Ayen ḥwaǧen, aql-aɣ dagi fell-asen. Tanemmirt-ik, tanemmirt ɣef teqbaylit-ik. Tanemmirt-ik. N At Dawed kenwi? Non, n At Ṣellan. N At? At Ṣellan. Anda akka i d-tezgam? Ah, Buqbil. Taddart n Buqbil. Ah, At Muḥend ttwassnen, justement, la région. Muḥend llan deg Ferḥuna, llan deg Uqbil, llan deg Iɛeṭṭafen, amek ad d-nniɣ, Dawed, Iɛeṭṭafen. Sma akka, ur ẓriɣ ara amek. Tura tuɣalem s axxam, l'Ontario? Tura nuɣal, Acḥal yebɛed? Ssaɛa d nnefs. Ssaɛa d nnefs. Aṭas, mačči aṭas. Cukkeɣ ara nebɛed fell-awen. Kečč di Ottawa i d-tusiḍ. Ottawa, c'est ça. Cukkeɣ. Tanemmirt-nwen ihi. Tanemmirt-ik, tanemmirt-nwen ɣef leqdic-nwen, ad kenwi. Ah oui. Tekksem-aɣ afud. Tanemmirt. Ur ntekkes lxir. Ṣaḥit, aya plaisir. Ṣaḥit. Tebɛet-iyi-d ihi. Aql-aɣ mazal ad nettkemmil, keččini isem-ik, Rabaḥ. Rabaḥ. Di LaSalle, Rabaḥ di LaSalle, ok. LaSalle i d-tusiḍ? Oui, naɛam, ih. Tikkelt tamezwarut i d-truḥeḍ? Oui, c'est que tamezwarut parce que ça m'a vraiment touché, parce que c'est un problème qui touche la Kabylie, qui nous touche vraiment profondément. Donc, ayen yeḍran akk teẓram, yeḍran di la Kabylie, timerɣiwt, aṭas n lmeytin i yellan, il y a plus de 200 morts, donc c'est un moyen. On est venu pour une solidarité avec nos frères qui sont en Kabylie, bien sûr. On est là, on va les aider d'une manière, soit financièrement ou on est là avec eux. Donc voilà, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, mi ɣ-tefkiḍ afud, yeɛni, i wakken ad d-nini acu iḥulfan-nneɣ, voilà. C'est ça. Tanemmirt-ik. Azul a Massa, kemmini txedmeḍ tiwizi neɣ bénévole? Bénévole. Dagi di lkam, tikkelt tamezwarut, bénévole neɣ tettekkaḍ yakan? Mačči tikkelt tamezwarut, aseggas iɛeddan ur t-nexdim ara, xaṭer tella le Covid. Le Covid. Aseggas-agi nexdem-it d tiwizi, nbeddel-as, amek i k-as-nini, nbeddel-as udem, nbeddel-as udem. Wamag iseggasen nniḍen, llan wuseggasen anda i ttekkaɣ, llan wuseggasen anda ur ttekkaɣ ara, lliɣ di tmurt, lliɣ les vacances. Iseggasen iɛeddan, nxeddem dagi urar, dagi ceṭṭḥent tilawin, nxeddem urar, nejmeɛ-d Leqbayel, ttasen-d yakk, aṭas i yettraǧun ass am ass-agi. Aseggas-agi d udem nniḍen, aseggas-agi d tiwizi, i wakken ad d-nejmeɛ idrimen. Nesseww, llan widak isewwan, il y a un barbecue, donc llan wigad i yellan ar service am nekkini. C'est juste 10 dollars, mais c'est rien du tout i widak ixeddmen dagi, i wakken ad nɛawen widak n tmurt. Yani, vous maintenez tacumart tecɛel, la flamme. Exactement. Neǧǧa-tt tecɛel u mazal asirem ar zdat, aseggas wayeḍ ad yili xir useggas-agi. Neḍmeɛ ad ilin ugar lɣaci. Ma d ageffur, ibeddel lḥal. Ibeddel lḥal, illa ugeffur, ur nebɣi ara ad tt-nruporti, xaṭer icebbi Rebbi, ssmana nniḍen d ageffur daɣen. Exactement. Tanemmirt a Massa. Tanemmirt i kunwi. Tanemmirt. Afud igerrzen i TV5. Tanemmirt. Akkenni, usiɣ-d seg At Jennad. Donc, awal-iw, bɣiɣ kan ad d-nniɣ yiwet lḥaǧa, yeɛni ɣef temsalt akk yeḍran. Belli que la peur, elle doit changer de camp. Mačči d nekkni ara yaggaden. Leqbayel ur ttaggaden ara. Arraw n Ɛmiruc qqaren-ak, ils se rendront jamais. Les soldats d'Ɛmiruc, ils se rendront jamais. Donc, mačči d annect-agi ara ɣ-yessaggaden, xaṭer tura adabu-agi n wass-agi bɣan ad ɣ-ssaggaden, bɣan ad ɣ-sxelɛen. Nekkni ur nelli ara d wid yettaggaden. Ur nelli ara d wid ixelɛen, ur nelli ara d wid yettuɣalen ar deffir. Donc, que le combat continue, ulac d acu i ɣ-izemren ad ɣ-iseḥbes. Wagi d awal-iw kan nekk. Tanemmirt. Ur ssiɣzifeɣ ara awal meqqren, ur bɣiɣ ara ad... Tanemmirt, voilà. Tanemmirt. Tanemmirt a Mass Racid a gma. Wid i d-yettwalin, TV5 mazal nettkemmil, ur nettawi kiki, wigad i d-iruḥen akki ar temlilit-agi n Lkam tis sebɛa. Ata dagi tama n Ɛumar, azul fell-ak a Ɛumar. Azul fell-ak a Dda Racid, ansuf yes-k. Tikkelt tamezwarut daxel akka Lkam? Nekki d amaynut dagi di Kanada, imeɛna d tikkelt tamenzut, ouais, effectivement. D acu d aḥulfu-inek? Aḥulfu-inu, tebɣiḍ ad teẓreḍ tidet, ḥulfaɣ iman-iw gar wexxam-nneɣ. Nekk aql-aɣ dagi d aɣriben, azal n 6000 kilumitr ɣef at wexxam, ɣef twacult, akken teḥṣiḍ. Aql-aɣ deg lweqt iṣeɛben, ur ɛad tfukk tayuft n la pandémie fell-aneɣ, tebda-d tayuft n tmest. Donc, win i yellan d aɣrib, yettḥulfu mliḥ s leḥnana, s lmanque n leḥnana n tyemmat, lmanque n leḥnana n yimawlan, mais ass-a gar-awen, ad wen-t-id-iniɣ a Dda Racid, sincèrement, c'est la septième édition. Vraiment, je tire chapeau au CAM qui a organisé cet événement. Anda temlal tasa d wi turew, ass-a ḥusseɣ mlaleɣ-d lɣaci n tmurt-iw Iwaḍiyen, je savais pas belli Iwaḍiyen. Donc, c'est grâce à ce genre d'activité, à ce genre de rencontre, nezmer nemyussan gar-aneɣ s warrac n tmurt, s Iqbayliyen s umata. Aql-aɣ deg tama Kamal, aselway n Lkam, azul fell-ak a Kamal, atan teṭṭfem tacumart tecɛel, taẓrigt tis sebɛa, d acu d lbilan, d acu d aḥulfu-inek? Azul Racid, TV5, azul fell-awen, tanemmirt imi d-tusam. D tidet, d timlilit tis sebɛa, acku aseggas-agi atan twalaḍ nbeddel-as isem. Akka, ɣef wayen akka yeḍran akked Iqbayliyen, akked tmurt n Leqbayel, nbeddel-as isem. Neṭṭef tacemmaɛt, wagi meḥsub-it ilaq fell-aneɣ. Nekkni ur nesɛi ara wayeḍ nniḍen ara yelḥun fell-aneɣ. Ayen i ɣ-yurjan, yurǧa-yaneɣ. Nekkni akken ma nella d Leqbayel, irkelli argaz tameṭṭut, yurǧa-yaneɣ. D nekkni kan ara ibeddlen ɣef yidles-nneɣ, ara ibeddlen ɣef umezruy-nneɣ, ara ibeddlen wa d-nini awal-nneɣ akken ilaq. Tagi d tamara. Twalaḍ, kečč a Racid, tezgiḍ tettaseḍ-d ar temliliyin-nneɣ. Aseggas-agi ulac aṭas n lɣaci am teẓrigin yezrin, axaṭer ur yelha ara lḥal. Nekkini anda zedɣeɣ ṣṣbeḥ-agi d icercuren n ugeffur, tameddit-agi atan yewweḍ-d ugeffur-nni ar dagi. D wayagi, lameɛna d ayen yessefraḥen mi ara nwali akka lɣaci usan-d, am keččini tusiḍ-d si Ottawa, 200 kilomètres, tusiḍ-d mačči ala kečč, kečč aql-ak akked tmeṭṭut-ik, illa Kamal Ḥarani akked tmeṭṭut-is daɣen, illa yiwen s lbeɛd si Toronto, deg i d-yettɛedda. Atan usan-d si Toronto, wagi d ayen yessefraḥen. D annect-agi i ɣ-yettaken tabɣest i wakken-nni ad neddu ar zdat, ad nkemmel, ma nettwali llan lɛibad akken tebɣu tili teswiɛt, ha? Akken yebɣu tḥerṣ teswiɛt, nekkni mazal nbedd, nekkni mazal neqqar-d awal-nneɣ. D wagi i d awal-iw a Racid. Tanemmirt-ik a Kamal. Tanemmirt.